Hello everyone, mayong gabi. Bernie Santo karon, nagluto batanan og binignit. Ako wala ko nagluto kay gitagaan ko sa ako ang generous nga silingan. Damian kayo lahang binignit. Ngano nga kada Bernie Santo magluto man gyud tanan og binignit, dili gyud mahimong dili makaluto tanan og binignit, magbaha man gyud og binignit pagka Bernie Santo. Ang uban magbiko, suman, budbod, maglungag saging, kamote, bisan unsa nga mga lagot mon, pero ang pinaka number 1 nga himuon lutoon mao ang binignit. Murag na anda na nato siya nga magluto tag binignit kada Bernie Santo. Pero ngano nga sa lain adlaw ba, like Sabado Domingo, manay klase, way trabaho, dili kita magluto ingon anak kay ngano mura mo siya kuti himuon ba unya kanang mag-ulan di puta magluto ingon ana kay di ba lami man magkaon og kanang sabaw-sabaw ginataan pag mag-ulan, di ta galuto og ingon ana pag mag-ulan, pag Sabado Domingo di ta galuto. Ang atong ginaluto champurado og kanang para sa mga kwartahan, arroz caldo, mao gyud atong naandan. Dili man ta kabuot sa mga tao kay mao man joy ilahang gusto, pero matingala lang taba nganong daghan magluto og binignit. Ako magluto man sa kog binignit pagka Bernie Santo o sa Huwebes Santo, pero karon wa ko nagluto kay nagluto man among silingan, itagaan man ni. Unya saman kita bang tanan nagluto og binignit, kamo bang tanan nakaluto og binignit, or kamo bang tanan, kita bang tanan nakakaon og binignit? Saman busog na ba ang tanan sa binignit?